Iu-Mienh waac video hneiv zorqv yieqv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoc mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie mbuo zoux nyanc hopv hnangv nor zoux hnangv nor nyanc. Zorqv orn nyiemz daaih ziemx naaiv caeng naaiv hnangv nor zoux hnangv nor nyanc, mienh muoz. Gan jiex mingh mangc gaax oc, mienh muoz. Mbuo yie ganh norm dorngx ganh norm guoqv se hnangv yie mbuo nor zoux nyanc fai mbuo naaiv hnangv nor yaac maaih nyei. Yie hnangv nor zoux hnangv nor nyanc. Mbuo lomh nzoih mangc gaax oc, ziux daaih mangc haaix nziaauc hnangv, gan jiex mingh mangc gaax oc. Naaiv hnangv nor naaiv. Hnangv nor zoux hnangv nor nyanc hnangv. Mangc gaax naaiv ih hnoi yie mbuo zoux nyei nyanc nyei dongh nyungc oc. Naaiv ndau wuov orv, ziemx orv nyanc. Dongh deix naaiv. Yeah, all these over here. No, this goes, yeah. Oh, no, this go over there too. Both, yeah, both. Both. And this Naaiv mbenc gaax ziangx, dangh mbenc jienv daaih ziemx naaiv nyanc. Oh, you annoying. Daaih juv oix cuotv naaiv, daaih juv nyei nyei oix cuotv. This would be better for meat like a pie knot. Yeah, actually, for the frying one. Yeah, yeah. I need a napkin. Deix naaiv mbueix lauh loh naaiv. Zuqc zorqv orv ziemx naaiv. Nyanc gau ganh nyungc, ih hnoi zoux nyei ganh nyungc deix dien. Mv hnangv yietc gau wuov. Ziemx nyanc hnangv ih hnoi. This one's supposed to be for the barbecue, right? No, they're both. They're both? That's, yeah. Naaiv wuov ziemx naaiv, naaiv orv nyiemz oc deix naaiv. Dangh heh naaiv caeng naaiv ziemx. Okay. So hopefully it gets, yeah, it is a little. Oh, be careful. You almost spilled everything. Yeah. Be careful. You okay? Yeah. Dauh naaiv zoux ganh ziangx ninh ndiqv zuqc hlang. Hlang plakv ndiev lomc, ndiev njongc. He got me on, he got it on video? Yep. I got you. Yeah, because you almost tripped and Bruh. Mangc maah, mangc gaax wuov, hnangv nor hietv jienv zuqc ninh mbueix oc. Zuqc ninh lauz oc, zuqc ninh caeqv-caeqv deix lauz oc, zuoqc, zuqc ninh zuoqc. O, kuv houx mienh muoz ga'naaiv daaih caux mbuo nyanc oc. Ih hnoi mbuo hnangv nor zoux hnangv nor nyanc hnangv, nyanc ganh nyungc haic. Ih hnoi tiuv deix za'eix daaih zoux ganh nyungc deix dien hnangv wuov. Hnangv nor leiz mbuo daaih hnangv naaiv zoux nyanc naaiv. Ziemx jienv, gorngv dorngc ziemx naaic gorngv hietv naaic ziqv nor ga'naaiv naaic, ziqv orv nyei ga'naaiv. Ziqv orv nyanc. Mv bung deix ziemx, lai-maeng. Mv deix naaiv ziqv orv nyiemz lo haaix, zorpc nzoih ziex nyungc nyei. Jou. Yeah, he did say that. Yeah, so now I found the tiger for 500 bucks. Kuv loh naaiv. Maengx deix caangh laangh jienv dangh daaih zoux nyanc. Dauh lov oix cuotv naaiv, ngaangc daaih ngaangc nyei heuc. Aeqv, deix yietc zungv naaiv hot pot nyei orv aeqv. This is for barbecue. Landon. Mangc maah, ih hnoi mbuo hnangv naaiv zoux hnangv naaiv nyanc hnangv mienh muoz. Hnangv nor zoux nor nyanc hnangv, zoux ganh nyungc camv daaih naaiv tiuv daaih zoux deix ganh nyungc deix. Naaiv mbueix loh naaiv. Deix naaiv orv dangh ziemx jienv naaiv caeng naaiv nyanc. Ih zanc mv deix naaiv baeqc naaiv jou, deix lai-maeng, jiex mv deix naaiv orv. Juiz deix mbueix loh naaiv, mbueix lauh aqv. Ziqv jienv nyei mbueix lauh loh. Mbueix lauh aqv deix. Daaih hnangv nor zoux hnangv nor nyanc. Mienh muoz-doic aac, mangc oc, ih hnoi mbuo mingh zoux deix naaiv ga'naaiv haaix naaiv hot pot naaiv haaix naaiv daaih nyanc, siemx nor orv haaix nyanc gaax mbueix loh norm ziangh hoc. Kuv jiex loh mienh muoz aac. Hnangv nor zoux hnangv nor nyanc ih hnoi. Mingh saau lomc lorz duqv gih mv buatc nzuonx biauv daaih nyanc mbuo ganh maaiz hnangv. Nyanc mbuo ganh maaiz daaih hnangv nor zoux hnangv. Mangc gaax naaiv ih hnoi nyanc nyei buonc naaiv hnangv nor oc. Lai-maeng la'haaix jou, la'haaix naaiv hot pot naaiv zouv jienv yaac mbueix aqv. Hnangv nor naaiv, ganh hmuangv doic hnangv. Daaih juv yaac oix cuotv naaiv nyiemv aqv, juv nyiemv. O, nzunc naaiv zuqc aqv, lorz wuov zouc la'haaix daaih njapv duqv nzunc. Wuov maengx deix nor mbienv duqv ba'lauc wuov ndaangc deix wuov. O, deix naaiv mangc gaax naaiv zaeqv zaeqv nyei naaiv. Mangc daaih daaih kuv haic deix mienh muoz aac, mbuo daaih caux mbuo nyanc loh, mbuo nyanc lungh aanx loh. Nyanc lungh aanx aqv. Hnangv nor zoux hnangv nor nyanc mienh muoz aac. Kadisia, look at here. Hnangv naaiv zoux hnangv naaiv nyanc, yiem naaiv nyungc deic-bung naaiv daaih hnangv nor. Oix nyanc hnangv nor yaac duqv, oix zouv daaih yaac duqv, hnangv nor yaac gauh ziepv. So before we start putting shrimp in, after some of the meat and stuff, can I pack some for Uncle Ray, please? Yep. You want to fix up Uncle Ray? Yeah, I told him I'm packing some meat. Maiv ndorpc, norm dorngx naaic, haih ndorpc nyei. Try to be like you. Deix mv deix mbueix, jaa deix wuom naaiv ba'laqc loz deix naaiv mbueix. Nqaai ndo maaih ndorpc maengx. Naaiv zoux cunx nyei aqv, hnangv nor cunx jienv jou la'haaix. Qi caux jou. Oh, no, this one is the Korean packet, and this one's the original one that we always make. What is that, cheese? Okay. No, that's rice cake. Rice noodle? Rice cake. Oh, it's called rice cake. Oh, no wonder it's so hard. No, you're supposed to put it in there and then cook it. Nyorng baengx gaax. Oh, yeah. So we need to grab some. I'll make some food for you, Dodo Head. Pack for Ray. You know where's it at? I think still Hnangv nor zoux loh, ziangx loh, nyanc duqv loh naaiv. All right, mussels incoming. Mussels coming? Where somebody put it somewhere. O, mv deix gauh kuv, mbungv mbaih. I'll leave it here. Wait till, oh, we can throw some in here, right? Deix naaiv mbungv mbaih oc, kuv dongh mv deix oc. Naaiv. Mbungv mbaih, hietv jienv naaic daaih ganh liuc leiz. Torngx camv haic naaic. An nzunc deix mv bung. Oc. Ziex nyungc ziex hoc nyei. Camv nyungc nyei. They cook the Ganh zuqc pork a little bit longer. Mix it up for you guys. Ziemx jienv hnangv nor. What are you doing, Landon? O, deix naaiv mangc daaih kuv haic niaa naaiv, mangc gaax naaiv, zaeqv zaeqv nyei. Deix naaiv kuv hoz mangc daaih. I think maybe was starting. Because I mentioned that, over. Until 5, is it 5? Dongh naaiv lorqc, mv deix naaiv oix jiex dongh mv deix. Deix naaiv kuv jiex dongh naaiv. Someone's phone's ringing. Hold on. Oh, awesome. Nice. Hnangv nor zoux hnangv nor nyanc. Njapv ziangx daaih liuz mangc gaax. Oix zueiz haaix mbuo daaih maanc zueiz. I mean, is she like, put some shrimp in there? Naaiv coc mbuox mbiaatc mbiaatc nyei loh. Probably eat later. Uncle, you want shrimp? Deix naaiv mbuox loh. Put some over here and then save gonna home first. Need much water. I know. Yeah, you do. Yeah, I used to need a lot of water when I cook it on there. You need a lot of water. But when I cook it, I don't need that much water though. Oh, I do. Yeah, so I don't know. Y'all just allowed to cook rice. I still cook it the regular way how I cook rice with how much water. Hold on, let me get you something. Four spoons. Four spoons over there, Mom. Remember? And chopstick too. Oh. He's so big. He's knocked out already. Oh, he's already? Yeah, he was that tired? No, he might be awake still. Well,